Ca wä jur nɛy ti kɔn. Mi bi bɛl. Mi bi bɛl ciaŋ mi bi jiɛn kam mi bi bɛl. Ram ɛn ca wä bä dun believe other. Lo cu nɛy kɔn ciaŋ. Ɛ guam ɛn ca wä wä gat. Lo lɛni lɔŋ juri. Cu lɛ ti ram dɔ̱diɛn. Wä cɔl ran bɛl bɛ lat. Kä mi tɔt. Ɛn dee yɛ thuk ji̱n kä ruat. Yɛ bar kɔ rɔ wä gat. Guam ɛn ca bä nɔ the new thing every day or live in the life really. Ca ni ciaŋ rɛy tɛk ɣöödi. Bi rom bi ki jam ni di. Guam ɛn ca wä ji̱ a lek gat. A cu päl kɛ mi ti wä jam ti. Problem ɛn. Problem bä ni la wai. Problem bä wä riɛk bi bä. Ram ken wä riɛk bi bä. Kä jɛn wä problem bä luäk na. Kɛ mi ti kɛ lesson. Kä nöŋ ji̱ math. Jɛn problem kä gua̱a̱. Kɛ nöŋ ji̱ nöŋ. Bi kɔn gua̱a̱ nan. Bɛ ben pɛn gua̱a̱ nan. Nɔŋ bɛ kä problem. Kä mi ti ji̱. Really, you know, finance. Mi ci raan jɛ pen. Jɛl bä lo̱o̱ ci pen lɔŋ la wä ci pen. Mi ci pen. Ya kɔn kulɛ kɛ riet wun diath kɛ ti ci ran. Wun da̱rä wä tɔ̱ gɔr kɛ dhɔn dɛ. Mi kɛ wä ci gat kɛl jɛ pen. Gat kual ŋäth jɛ gɔr jɛ. Jɛ pen. Ci gat kual ŋäth jɛ ci da kual. Kɛlɛ ben pal ci gar mi ti pil mi ŋäc ci bi la yɛ ci kɔn ni. Kɛ kui̱ go̱o̱nɔ mɛ ci gar mɛ cɛ wä duel gɔr ki university ci gar mɛ cɛ gɔr. Kɛlɛ wä pil ca lat ca lɔ kuɔt. La wä dee ran te kä ra go̱o̱r kɛ ram dee lɛt kä gurɛ kuɛl. Ci ram gɔr ca ci gar mɛ ni ca wä. Cɛ rɔɔdɛ wä luɔt dee lɛ wä dee lɛ. Cɛ gar mi däman i̱ ci wä duel gɔr. Cɛ luäk. Cɛ la wä luäk ni jɛ la. Mëë ci däman thuɔk duel gɔr. Cɛ cu ben mɔc ni däman gualɛ. La wä pel. Ci rɔɔd bi cuŋ a go̱o̱c pel la wä ci kɛn kɛn mi. Why we are schooling? Ca wä ŋu gɔr kɔn kɛ jɔn. Tëëkɛ mi ci ŋuan gɔr kɔn. Tëë thi̱n mɛ wä dɔ̱ŋ mi ci gɔr cɛ tuɔɔk gɔr. Mi ci la dɛk rɔ ti ci la engineering ti ŋu. Dial rɔ di country mi di kɔn lɔcɛ. Ti family ti parent. Rɔ kɛ ti la na lɔkɛ kɛ ti kɛ gɔr. Gɔr ti mi tɔn dɔk kɔn kɔn dial ci kɛ clinic ti kul jɛ buny ti. Jɛ nɔ kɔn mi ci kɔr lɔ. Dee kɔn lɛ bi clinic cɛn ni ji̱ ran mi ci gɔr lɔ ŋäc jɛ gɔr lɔ cɛ lɔ. Jɛ nɔ di lɛ bi lɛ. Nɔ di na lɔ kɛ nɔ di na lɔ kɛ nɔ. Nɔ mɔ tuɔk na mɔ. Nɔ mi ci gɔr lɔ di yourself. Ta wä di rɔ gɛr kärɔad. Ala gɛr di rɔ gɛr kɛ jɛ kɛ rɔ. Ji̱n ci dee cuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Di rɔ gɛr, di rɔ gɛr kɛ rɔ. Then a student kɛ another student, ca kɛ lat. A teacher an kiɛ dämanan la kɔn ŋi̱i̱c. Ɛ lesson ti gɔaa ti ca ŋi̱i̱c ni wut kidan. Ɛn ti liɛŋ thin mɛ, learner student, ce̱tkɛ ɛn bɛ dee rɔ cɛ rɔ gɛr cɛn learner student. Cɛn learner student, cɛn another student. Kɛn bɛ jɛ ni mɛ kan ni liɛŋ learner student kɛ another student. Ɛn bɛ lɛ ni liɛŋ lɔcdɛ. Mi cä cak ben kä lɛ. Ci bi ni cak ɔ cɛ assignment bä yɛr piny. Duŋ a jiɛn bä ŋa̱r kɛ kumɛ. But kɛ cä learner student kɛ non-learner student kɛ cä liŋ. Kar bin jak kɛ ɔ biɛn learner student. Ɛn gua dee riɛr kɛ. Yɛ la liŋi. Kɛ da̱a̱ la bɛ kɔn bɛ gɔr ni cia. Ci wä go̱n wä bi lui̱n tɛ kɔn ɛ kuɛn na kɛ jɔak. Na bi lui̱n. Ci wä go̱n wä bi ŋua. Wä cɛ ra pal. Pal wi̱i̱ ran. Bɛ bɛ wi̱i̱ ran. Bɛ cɛ gɔr kɛ wä bɛ ni ran bɛ rɛ kɛ wä.